بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа Фатхьул Бари Ӏала Мухтасарил Бухари олуш долу жайна доьшуш хьадогӀуш ду вай. Жайна яздинарг Мухьаммад Юсри ИбрахӀим ву, АллахӀ Ӏалашвойла иза. Тахана 16-гӀа хьадисан тӀекхаьчна вай. باب حلاوة الإيمان. Ийманан марзо юьйцу дакъа ду хӀара. وعنه, Анас дийцина, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Ийман марзо хаалур ю шегахь кхо дикалла йолчунна. أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. АллахӀ а, Цуьнан элча массо а хӀуманал дукха везар, хьалхарниг: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. АллахӀ а, Цуьнан элча массо а хӀуманал дукха везар цхьаъ ду. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. ЦӀенна АллахӀан дуьхьа кхин стаг везар, АллахӀан дуьхьа бен везаш а воцуш, кхин стаг везар. ШолгӀа. وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Керстаналле юхаверзар ца лаар, ца дезар, цӀерга кхоссар ца дезаре терра. И кхо хӀума нагахь санна стагегахь далахь, цунна оцу ийман марзо хаалур ю. Шархьул Муфрадати, оцу хьадиса юккъера дешнашна маьӀна. كن فيه элира цо, كن فيه аьлла. المراد, цуьнан маьӀна, وجدن فيه, и хӀумаш шегахь долчун, и сифаташ, и куцаш шегахь долуш волчун бохург ду. ما يستفاد, оцу хьадисера схьаэцна долу пайданаш хьалхарниг: استحباب التحلي بالفضائل, стаго шегахь дикаллаш хилийтар суннат ду. ШолгӀаниг: والتخلي, дӀатаса дезаш хилар, дӀацӀанвала везаш хилар гойту оцу хьадисо, عن الرذائل, сакхташха, вонашха. استحباب التحلي بالفضائل, стага шегахь дикаллаш гулъяр суннат хилар гойту цу хьадисо, والتخلي عن الرذائل, сакхташха, вонашха, сийсаз долчу хӀуманашха стаг дӀацӀанвалар, цо уьш дӀатасар суннат хилар гойту цу хьадисо. ШолгӀаниг: حب الله تعالى مقدم على حب الرسول صلى الله عليه وسلم. Сийлахь веза АллахӀ везар, элча везарал хьалхадаьккхина хилар гойту цо. Хьалхадаьккхина хила дезаш хилар. حب الله تعالى, сийлахь веза АллахӀ везар, مقدم, хьалхара ду, على حب الرسول, элча везарал. АллахӀ везарна тӀаьхьадогӀуш ду элча везар, صلى الله عليه وسلم. КхоалгӀаниг, оцу хьадисо гойтуш ду الأخوة, вежаралла а, والحب في الله, АллахӀан дуьхьа вовшийн дукха безар а, من علامات الإيمان, ийманан билгалонех хилар. ДоьалгӀаниг, оцу хьадисо гойтуш ду التلذذ بالطاعات, Далла муьтӀахь хиларца там хилар а, самукъадалар а, воккхавевар а, من الإيمان, ийманах хилар гойту оцу хьадисо. ПхоьалгӀаниг: كراهية المعاصي والكفر من الإيمان. Ӏосаллашка цабезам хилар, керстаналле цабезам хилар ийманах хилар гойту цо, хьажал. كراهية المعاصي, къинош ца дезар а, والكفر, керстаналла ца дезар а, من الإيمان, ийманах хилар гойту цо. И дакъа дӀадели. باب علامات الإيمان, ийманан билгалонех хилар дуьйцу дакъа ду хӀара, حب الأنصار, ансараш безар. وعنه, хьалха дӀадахана хьадис дийцинчу Анас дийцина хӀара, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: آية الإيمان, ийманан билгало ю, حب الأنصار, ансараш дукха безар. وآية النفاق, мунепикъаллин билгало ю, بغض الأنصار, ансарашка цабезам хилар, ансараш ца безар. Шархьул Муфрадати, цу хьадиса юккъера дешнашна маьӀна: آية الإيمان элира цо, آية الإيمان, ийман билгало аьлла. المراد بها, цуьнан маьӀна: علامة وجود الإيمان في القلب, стеган даг чохь ийман хиларе билгало ю хьуна бохург ду. Ийман билгало бохучун маьӀна: стеган даг чохь ийман хилар гойтуш йолу билгало ю хьуна бохург ду. ما يستفاد, оцу хьадисера схьаэцна долу дешнаш хьалхарниг: بيان فضل الأنصار, ансараш беза хилар довзуьйту оцу хьадисо, رضي الله عنهم, АллахӀ реза хуьлийла царна. وحب النبي صلى الله عليه وسلم لهم, пайхамарна уьш дукха безна хилар билгалдо оцу хьадисо. ШолгӀаниг. محبة الأنصار اقتداء بالنبي. Пайхамарна тӀаьхьадазархьама ансараш безар من الإيمان, ийманах хилар гойту цо, хьажал. محبة الأنصار, ансараш безар, اقتداء بالنبي, пайхамарна тӀаьхьадазар дуьхьа, пайхамар бохург дархьама. Пайхамарна тӀаьхьадазар дуьхьа, цо бохург дархьама, цо лелийнарг лелорхьама ансараш безар من الإيمان, ийманах хилар гойту цо. ХӀунда аьлча пайхамарна уьш дукха безаш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш дукха безар ийман билгалонех ду аьлла цо. Цо и аьлла дела, цунна уьш безаш хилла дела, вайна уьш безар ду, иза ийман хилар билгалонех ду. КхоалгӀаниг. بغض الأنصار, ансараш ца безар, من علامات النفاق, мунепакъаллин билгалонех билгало ю. باب, керла дакъа ду хӀара. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه, Ӏубадат ибн Самит дийцина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан элчано элира аьлла: وحوله عصابة من أصحابه, гонах гулъелла шен асхьабех цхьа тоба а йолуш. بايعوني, дуйнаш даа суна, байӀат де суна. على أن لا تشركوا بالله شيئا, АллахӀаца цхьа а цхьаъ накъост ца нисва а, ولا تسرقوا, къоланаш ца да а, ولا تزنوا, нахаца ца лела а, ولا تقتلوا أولادكم, шайн бераш ца дайа а, ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم, харцо ца яржо а, харцо ца кхолла а, ولا تعصوا في معروف, шарӀо бохуш долу диканиг де аьлча Ӏеса ца хила, шарӀо дика лерина долчу хӀуманна тӀехь Ӏеса ца хила, فمن وفى منكم فأجره على الله. ХӀокху чӀагӀонна, хӀокху байӀатан тешаме хиллачунна АллахӀа ял лур ю. ومن أصاب من ذلك شيئا, амма шегара нагахь санна цу къиношха цхьа къа а даьлла, فعوقب في الدنيا, и бахьанехь цунна кху дуьненахь, цунна дуьхьал догӀуш долу таӀзар динехь, цо и таӀзар текхнехь, فهو كفارة له, оцу къих и цӀанлур ву. Цо текхна долу Ӏазап оцу къих и цӀанвеш долу каффарат хир ду цунна. ومن أصاب من ذلك شيئا, нагахь шегара цу къинойх цхьа къа а даьлла, ثم ستره الله, ткъа АллахӀа иза Ӏора ца воккхуш, къайлаваьккхинехь, فهو إلى الله, цунах дерг АллахӀа къастор ду, إن شاء عفا عنه, шена лаахь гечдийр ду цо цунна, وإن شاء عاقبه, шена лаахь Ӏазап лур ду цо цунна. فبايعناه على ذلك. Ткъа оцу тӀехь чекхдовла, тешаме хила, оха цунна чӀагӀонаш елира, оха цунна байӀат дира. شرح المفردات. Хьадис юккъера дешнаш, маьӀнаш. عصابة элира цо, عصابة бохург جماعة وطائفة, нехан цхьа тоба бохург ду, нахах цхьа тоба бохург ду. لا تقتلوا أولادكم, шайн бераш ма дайалаш, элира цо. Ай, цуьнан маьӀна хӀун ду? ЙоӀарий бойуш ма хиллай цара. لا تقتلوا البنات لحبكم للذكور, шайна кӀентий безар алий, и дуьнен чу бевлла болу йоӀарий байа ма байалаш. ولا تقتلوا البنين, кӀентий ма байалаш, خوفا من الفقر, къоьллах кхоьруш. ЙоӀарий бойуш хилла цара, йоӀ эхь ду бохуш, я йоӀ гӀийла хӀума ю, йоккха хилча тӀе шайна эхь догӀур ду, кхиъ-кхиъ бохуш, кӀентий бойуш хилла цхьаболчара къоьллах кхоьруш. Цундела оцу لا تقتلوا أولادكم, шайн бераш ма дайа бохуш юкъадогӀуш ду йоӀарий байар а, къоьллах кхоьруш кӀентий байар а. البهتان элира-кх цо. الكذب الذي يبهت سامعه. И хезнарг цецвоккхуш йолчу харцонах олуш ду иза. Бухтан. ХӀунда бухтан цхьа а бух боцуш дуьйцуш хӀума ма дуй иза. Бухтан бохург الكذب, пуьчаш бу, харцо ю, الذي يبهت سامعه, и хезнарг цец а воккхуш йолу. تفترونه элира цо, أي تفترونه бохучун маьӀна تزورونه في أنفسكم, шайггара харцонна шаьш кхуллуш йолу. بين أيديكم элира цо, أي في الحال, шайна хьалха, وأرجلكم элира цо, أي في المستقبل, тӀейогӀучу заман чохь, яъни بين أيديكم وأرجلكم бохучун маьӀна, أي في الحال, я хӀинццехь ма кхолла, وأرجلكم боху, أي في المستقبل, я тӀейогӀучу заман чохь ма кхолла боху ду и харцо. لأن السعي من أفعال الأرجل. ХӀунда аьлча цхьа хӀума лелош хилча, когаш тӀехь волавелла а лелаш лело дезаш ду иза, цундела аьлла ду цунах иза. Цхьа когаш тӀехь волавелла а лелаш, оцу хӀуманна тӀе а воьдуш. ما يستفاد, оцу хьадисера хьаэцна долу пайданаш. Хьалхарниг, الحدود, Дала элчано билгалдаьхна долу таӀзарш дуй, оцу таӀзарша كفارات للذنوب, къиношха дӀацӀанвеш хилар билгалдо оцу хьадисо. ШолгӀаниг, عقاب العاصي, Ӏеса хир волчун, къинош летийначун Ӏазап, في الآخرة, эхартахь, متروك إلى مشيئة الله تعالى, Делан лаамах доьзна ду. КхозлагӀниг: أهل الكبائر تنالهم الشفاعة. Даккхий къинош летийнарш а бу шайна шафаӀат хир долчарна юккъе богӀуш. وهم داخلون تحت المشيئة, уьш АллахӀан лаам кӀел бу. АллахӀан лааман кӀелахь бу уьш. Шен лаахь царна гечдан, шен лаахь царна Ӏазап дала йиш йолуш ву АллахӀ سبحانه وتعالى. ДоьалгӀаниг: اجتناب المناهي, къиношах ларвалар, ца магийнарш Ӏаддитар, من الإيمان, ийманах хилар гойту цу хьадисо. ПхоьалгӀаниг цу хьадисо гойту: الثقة برزق الله, АллахӀан ризкъанах тешаш хила везаш хилар. والرضا بقضائه وقدره, Делан кхеланна, Делан къадарна реза хила везаш хилар. الثقة برزق الله, АллахӀа ризкъо лург хиларх тешна хила а веза, والرضا بقضائه وقدره, цуьнан кхеланна, къадарна реза хила а веза. Цара шайн бераш дац, уьш ризкъан дахам хир дац шайн бохуш дойуш хилла-кх, и хӀума ма де аьлла, Делан ризкъанах тешна хила дезаш ду боху цо. ХӀунда аьлча Дала массо а адам шен ризкъ а яздина, оцу ризкъана тӀекхуллуш ду. ЯлхалгӀаниг: التخلي عن الرذائل, вонашха, сийсазлонашха дӀацӀанвала везаш хилар гойту оцу хьадисо, قبل التحلي بالفضائل, дикаллаш гулъелле хьалха, яъни дикаллаш, стаг шега дикаллаш гулъеш ву-кх, уьш гулъелле хьалха, нагахь шегахь цхьа вон хӀумаш делахь, и вон хӀумаш цо охьадахка дезаш хилар, Ӏаддита дезаш хилар гойту цо. Яъни вон хӀумаш Ӏаддитар диканаш гулдарар хьалха даьккхина хилар гойту цо. التخلي عن الرذائل, сийсаз долу хӀуманаш, шеца долу вон хӀуманаш, шеца долу доьхна хӀуманаш охьадахкар, Ӏаддитар, царех дӀахадар, дӀацӀанвалар, قبل التحلي بالفضائل, диканаш дуй, шегахь гулдарел хьалха даьккхина хила дезаш хилар гойту цо. Иштта оцу тӀехь дерзор ду вай таханлера дакъа. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.